Khazani puituklainai Kristoni jotto takuk tei bukuk song phaji sengtini February 21 tarik phasalni o salo marbai sija Koktwma Kahamni bisingtei kaituni kokno khanawi na lefirwana Mark chapter 8 ni verse number 34 ni simi chapter 9 ni verse number 1 jorao apro Jishu lukurokno tei bini sagri rokno bini thani ringkha bo borokno hai hini sakha ani logi phainak he a borok bini sakni kokta wansukthung bini cross balai ani logi phaithung gathang tongna muchungnai borok bo theinai ani bagui bo Koktwma Kahamni bagui bo theinai borok bo thangnai thei thangka hangke bebak sungsar no maniba a borok tamo manmaklai thei thangke borok tei tamokhe thangphinai hake kaitono kiriya angei tongmani o mol hamyani molo tumungno khorokjasuk ano tui pia ang samani kokno tui lachijakhe borokni sajlabo bini bufani sungsasa bai sungsasa angei suari katharok bai phaifuru a borokno tui lachijagana hakibo teibo haihini saka o kokno muitunardi oro baksa tongo kaituni ha kaplai khe phaimano nugyasak theiglak mongkha subraini kok kathar subrai Jisu Kristo ni mung lobjakthang